Yapıştır abi baksana. Artık yandı sen de yanamam Orada da çadır var. Şu gurbet ellerde yorulmuşum ben. Bosna'ya kimlere sarılmışım ben. Vefasız dostlara darılmışım ben. Artık geldi sen de gelemem gönlüm. Vefasız dostlara darılmışım ben. Artık geldi sen de gelemem gönlüm. Her yüze yöneli sen dost sanırsın. Söylenen söze hemen kanarsın. Vefasız dostlara bile yanarsın. Artık yandı sen de yanamam gönül. Her yüze güveni sen dost sanırsın. Söylenen söze hemen kanarsın. Vefasız dostlara bile yanarsın. Artık yandı sen de yanamam gönül. Her yüze güleni sen dost sanırsın. Söylenen söze hemen kanarsın. Vefasız dostlara
Ağzına sağlık ustam. Gölcük Beylik Dağları'ndan selam olsun, hayırlı akşamlar. Bizim komşular çilek topluyor. Ey maşallah. Dağ çileği, dağ orijinal. Organik. Virüsten uzak. Virüsten uzak. Dur, burada da var bir iki tane. Mis mis. Ah dostlar ah. Canımız çeker ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? İdare edelim böyle. Onu göremeyenler de var. Gösteremeyenler de var. Yani. Kardeş bey yaparız, sıkıntı yok. Şu ormanın güzelliğine bak be. Daha İstanbul Erenköy'den 2 saatlik yoldan geliyoruz. Tabi trafik vardı, ne oldu 4 saat. Akşam oldu, kuşlar artık yuvasına çekiliyor. Ama sabahleyin kaçırmam bu görüntüyü. Şimdilik hayırlı akşamlar. Takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.